Masih bersama saya di channel Idola Elektrik. Kali ini kita akan membahas sebuah mesin cuci, di mana kerusakannya suara dari mesin cuci ini mendengkur. Bagi kalian yang belum subscribe channel ini, luangkan waktunya untuk subscribe agar kita dapat berbagi ilmu lewat channel ini. Oke, bagaimana solusi dan cara memperbaikinya? Langsung saja kita ikuti video berikut ini. Oke, perhatikan di sini yang saya tunjukkan dengan menggunakan obeng, ya. Kerusakan yang menyebabkan suara mesin cuci itu mendengkur, ya, disebabkan oleh gearbox, ya, atau gear yang ada pada box dari mesin cuci ini, ya, ada kerusakan di dalamnya, ya. Bisa saja gearnya itu sudah aus atau longgar, ya. Oleh karena itu kita akan bongkar bagian box gearnya ini dan kita perbaiki, ya. Namun kalau teman-teman malas untuk memperbaikinya, ya, atau tidak mahir untuk membongkar daripada box gearnya ini, bisa saja kita ganti dengan gear yang baru, ya. Namun kalau masih bisa diperbaiki, ya diperbaiki saja, ya. Jadi di video ini sudah kita perbaiki box gearnya tadi, ya. Sekarang kita tinggal memasangkan bagian dudukan dari tali pulinya, ya. Jadi dudukannya ini kita masukkan pada poros asnya, ya. Kemudian kita kunci lagi dengan menggunakan murnya tadi. Nah, biar apa yang mereka kurang kali kali berisi. Ngarah-ngarahkan makanya. Ya. Tidak bagi zaman-zaman ini dulu. Setelah tali pulinya selesai kita pasangkan, kita akan langsung uji coba menghubungkan steker dari mesin cuci ini ke stop kontak. Apakah pekerjaan kita tadi sudah berhasil, ya. Jadi stekernya ini kita hubungkan ke stop kontak. Nah, kemudian bagian dalam mesin cucinya ini kita isi dengan air, ya, untuk melakukan uji coba, ya. Jadi kita ambilkan dulu beberapa gayung air, ya, untuk melakukan uji coba mesin cuci ini, ya. Kita isi air sebentar, ya, agar bisa kita masukkan nanti kainnya ke dalam untuk melakukan atau menguji mesin ini apakah sudah bisa mencuci dengan baik. Oke, di sini sudah kita lakukan, ya. Sudah kita masukkan kainnya dan steker kembali kita hubungkan ke stop kontak. Selanjutnya kita putar tombolnya. Iya, di sini kita lihat mesinnya sudah bekerja, ya. Dan suara mendengkurnya sudah hilang.
Jadi sekarang mesin ini sudah dapat kita gunakan kembali untuk mencuci kain. Oke, demikianlah video kita untuk kali ini, di mana tadinya mesin cuci ini kerusakannya suaranya mendengkur. Oke, sekian dulu video kali ini. Salam berbagi ilmu.